Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man audahta lana subulal hidayah, wa auzata an basairina ghisawatal ghiwayah. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Basamo-samo kito muliakan guru kito nan manatap di siko, kakak kanduang kalau di surau, Bapak Ibu. Yang mampatalikan kito tu adalah kaji dan guru. Dengan penuh katawaduan dan karandahan hati beliau, walaupun di tapi tabiang ko, ko tabiang namo di Piaman ko, Pak. Siko apolah namo ko? Ngarai, ngarai siano, wan. Ambo tadi terharu, Pak Ibu. Simin sakaruang dilakek juo. Awak langsuang malakek. Tangannyo langsuang malakek. Tabayang dek ambo tadi tu mah. Jadi, beliau ko bukan sekadar mambangun, mambawa urang. Inyo bana nan turun langsuang. Takana Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim nyo buek Ka'bah, tangannyo malakekan. Berjaya sampai kini, seluruh penjuru dunia pai ka situ. Awak siko ndak ado penjuru dunia, ndak lah. Untuak partamo ko dulu, kito garak gampo, kambie baraia, apo tu? Kambie baraia. Kambie kan ado lo baraia lah. Ndak lah, berarti lah ado mendekat itu. Ya, alhamdulillah. Ambo sangat bangga dengan kakak ambo, tapi ambo ingin mambawa dunsanak di siko bersyukur kapado Allah dengan perjuangan beliau, dan kito mandoa, ndak baliau kito doa doh, kito bagai selalu hendaknyo mandapekkan rahmat Allah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnyo yang kito hormati tantunyo para pemuka masyarakat, angku niniak mamak, imam khatib, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampaik kito batanyo, ka pulang kito tampaik babarito. Tamasuak amak-amak nan makan pisang ko bagai, ha? Iyo. Taruih lah, Mak. Ambo sanang lo ati ambo. Tadi awak ndak ado mangaji, ndak ado dimakan-makan pisang. Alah mulai ngaji, makan pisang. Makasih, Mak. Tabaat, tadi lai sehat. Dan sataruihnyo, umumnyo seluruh jamaah, baiak yang datang di masajik tadi, tangah ambo datang dari Surabaya, di jamaah kaliliang, semua masyarakat, muslimin dan muslimat, pemuda dan pemudi yang hadir pada malam hari ini. Partamo sakali, mari kita bersyukur kapado Tuhan Allah. Yang mano Tuhan kito tu, sampai datiak kini, Allah belum pernah libur menyalurkan nikmatnyo ka awak. Sadatiak sajo dah sana. Sadatiak ko, apo bahaso siko tu? Sadetik. Samo jo ko. Saki, oh, sangijo. Saki, sangi. Sakijo. Itu ado, kan? Semenjak kito diadokan dek Allah Ta'ala sampai hari ini, belum pernah Allah lupo memberikan kito rahmat dan nikmatnyo. Untuk itu, basamo kito bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat bairiangan dengan salam yang manganduang kemuliaan dunia sampai akhirat. Samo-samo kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, parik paka Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad. Cubolah basalawat awak tu. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Cukup. Pendahuluan kato kito cukupkan sedemikian. Sabagaimano lah dimulai disampaikan saketek tadi dek guru kito nan basamo. Tujuan kito mambuek wirik adolah baa caro mancari iduik ka dipakai, mati ka ditapek-i atau nan ka ditompang. Dunsanak, kalau iko kaji nan dibuek dek guru kito di siko, mangko ibaratnyo iko lah intan berlian nan sarik basuo di urang, Pak. Awak kan acok mandanga namoe intan, berlian, emas, permata. Nan paliang sarik basuo dek awak tu berlian tu lah. Namo lah tantu, tapi kalau ditanyokan namo ambo sandiri, namo nan berlian. Nan di cincin ko berlian lo, kato. Indak, urang kaconyo kan. Mahal, sulik, jauah, butuh perjuangan. Mako dunsanak, walaupun kito tingga di siko, ambo ndak manggadang-gadang kakak ambo, ndak mampromo-promoan, indak. Cuma didanga dek ambo dari guru-guru, kalau nan sapinjik, kalau nan sadatiak ka pai, kalau nan sadatiak ka pulang, adaik e yo mak, kok jauah e baturuik, kok ampia e bajalan, adaik e baisi, limbago e batuban. Ah, iko masalah yang kuat. Kalau mangaji wak jo ungku tu, beko tu sakian lo diminta e. Merek surau je Darul Ikhlas. Ikhlas tu barasiah, ndak ado apo-apo e, calah e doh. Ndak ado marok pitih, ndak ado marok pujian, ndak ado marok pangkek, ndak ado marok titel. A nan diaroknyo tu, Ngku, reda la ilaha illallah. Ah, kecek Tuhan, "Wa an law istaqamu ala tariqati ma'an ghadaqa." Barang siapo nan istiqamah, istiqamah ko bahaso awak e, tagok. Kalau tagok tu di siko dibaco urang, tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Yo bana tagok, yakin dan percaya. "Wa an law istaqamu ala tariqati," ateh jalanku, ateh syariat Allah, ateh jalan manuju kapado Allah, ma'an ghadaqa, akan berlimpahkan, ma'an tu aia, ghadaqa tu punyo berluas, dia akan diagiah dek Allah nikmat yang sangaik banyak. Baa dunsanak, diagiah dek Tuhan nikmat yang berlimpah luah, lai sanang ati awak? Ko nan niang ko je, baa ko ragu je. Nak mancaliak HP ko, kai? Caliak HP secara langsung ndak apa-apa, terima kasih. Supayo tahu lu kan, maso surau awak acara. Surau Darul Ikhlas, Tabu Baraia, Garak Gampo, Paninjauan Nagari nak. Tanah Datar, Kabupaten Sumatera Barat. Ah, ya. Tulisannyo Sumatera tu ko. Urang mambaco Sumatera, baa kok Sumatera dibaco? Tulisannyo Sumatera Barat. Caliaklah, ndak ado Sumatera, ndak, Sumatera. Baik, Ibu. Labiah pisang tu. Oh. Labiah pisang. Lanjuik mangaji. Jadi kaum muslimin, jamaah yang sangat ambo hormati, maka kini kaji kito bagaimana kito bisa mancapai reda Allah dengan istiqamah dengan kaji. Ah, kaji nan istiqamah. Nan partamo sakali istiqamah dengan syariat. Syariat itu apa, Tuangku? Aturan Allah nan disampaikan dek Nabi, nan diamalkan dek umat manusia. Tu syariat namonyo tu. Ulang baliak. Peraturan Tuhan nan disampaikan Nabi, nan diamalkan oleh umat manusia. Ah, tu syariat namonyo tu. Lai paja tu basyariat. Ndeh. Oh, ndeh. Mai. Oi. Ambo lain lo ngaji ko ni. Ambo surang je amai-amai ko ndak ngarti, ambo ndak rela gitu. Beko kasado, surang je nampak dek ambo lari panganai. Ndak nyaman lah tu, itu doh, Wan. Ndak lasuah raso parasaan tu doh. Di beko jan mangilo ka ambo, tuangku awak imbau-imbau, jan. Tu mangko kalau peraturan mangaji nan sabana itu, Pak, bilo lah mulai ungku mangaji, sagalo kegiatan habis. Ndak ado kegiatan apa-apa lagi dah. Kecuali urang nan bertugas, anu tugas manatiang, tugas manyuting, tugas video call, tugas iko, tu nyo tugas itu. Tapi kalau awak nak mangaji, ndak ado leh. Jo komen-komen, no comment, ndak ado masalah. Semuanya habis. Samo tu nye. Allahu Akbar. Lah mulai tu, konsentrasi tu, ndak ado belok-belok tu. Baru dapek. Kalau asa manyimpang ka main mangana, kami ndak dapek lah. Beko ado taruhan. Iyo, tibo Muhammad Ari di surau di Ikhlas malam. Iyo. Lai kau mangaji tu? Bana urang mangaji apo lah? Lawan dia mah. Tu ah kaji ah, itu dia ndak tantu di dia ni. Kaji dah tu lah, tapi maso ungku tu tibo, iyo ni nampak dek. Tapi kalau tibo, iyo ni anu je, mangecek di sano, makan lapek bagai, mancucuak aia, manaragui pisang, sadangkan pisang tu dah kulik-kulik je, tamakan di den je. Iyo, abih lah lu. Lah abih ko tu aniang kato itu. Sudah ko agiah senele, anu, manyo putri MC. Untuk minum, minum dulu. Ini kini kito minum. Sudah minum kito mangaji. Ndak nyo di sambi-sambi, sudah mangaji minum. Ini sudah ko tu, itu satu ilmu untuk awak lebih maju. Kalau awak sudah, ka mangaji lah, minum dulu mangaji. Minum lo, ayo minum bersama kita. Atau mangaji, mangaji lah, cari pitih, cari pitih lah. Baru jadinyo pakai, ado, kalau kau mangaji surau tu bapasal-pasal ya tu. Sapasal, ko pasal ko, pasal haji, ko pasal ko, pasal sumbayang, ko pasal ko, pasal ko. Ado sapasal-pasal, ado pambagi-pambagian. Ko ndak nyo bacampua, kalau bacampua, tu nyo mungkar dah. Lah, ulang kaji kito baliak dunsanak, kito mulai dulu istiqamah dengan syariat. Syariat itu tadi alah dibaco. Aia putiah tu lah. Aia, kau bagi aia, aia manih-manih tu ndak, ndak tasacangkuik. Aia putiah ko tambah ge sagalo ko abih kan. Ni nan manggalagak siko ko, sabab di garak gampo ko ari dingin, Mak. Jadi kalau ari dingin ko aia angek nek eh. Ko ndak samo dingin je, wak, aia dingin, dingin lah, manggigil ungku ngaji lai. Bapak Ibu kaum muslimin, nan di lua jo nan di dalam, di mana saja Anda berada, ini yang secara langsung, Pak, juo ambo sapo. Pastikan kito istiqamah dengan syariat. Ko paralu kito kaji. Kenapo itu Tuangku sampaian Tuangku? Karano lah banyak kini nan tukang ubah-ubah ko, Pak. Nan lah mancacek je karajo ado lo kini. Nan mambidiahan urang je karajo kini ado lo ko. Nan mangecekan urang sasek je lah banyak lo kini ko. Sabananyo kan ndak pantiang itu doh. Sabananyo kan kalau awak manggaleh martabak kan jua lah martabak awak. Jan sate lo dek kecek ndak manih, dek martabak dek manih, sate padeh. Yo sate tu yo padeh. Anyo nan ka sanang ati anyo, samo lo raso sate tu jo martabak dek enek. Sakik paja tu. Iyo, Pak. Ndak tantu ge sate tu dek do, ndak tantu dek do badikia, ndak tantu dek kitab kuniang, ndak tantu dek tarikaik, ndak tantu dek ngaji duduak, ndak tantu dek manyalah ngaji duduak. Oh, gilo, oh, gilo ko je. Ko gilo tu ungku, ko gilo dulu. Kan bisa awak bapikia tu. Mangaji tarikaik tu gilo awak beko. Kalau gilo tarikaik tu bapikia ungku tu nyo maaja tarikaik, berarti mangaji tarikaik. Tu gilo eh tu. Ndak ado gilo-gilo tu, baa kok disabuik urang mangaji tarikaik gilo. Ungku ndak ado gilo doh. Kan ado utak awak pikia neh. Iyo tu lah kan. Awak lo dicaliak eh pulo. Urang nan mangecek tu, iyo lah kan eh. Iyo tak? Itu lah. Kalau tunjuak nak kaji, kalau gilo sabananyo awak ko gilo sudah. Kullukum majnunun. Wa khairu majnunun majnunullah. Tu sakali disampaian Buya dulu waktu nyo tarikaik hadis e. Satiok kamu tu gilo. Sadolah e, sarolah e, semuanya kita gila. Yang sebaik-baik orang gila, khairu majnunun majnunullah. Sabaiak-baiak urang gilo, urang nan gilo dengan la ilaha illallah. Caliak urang gilo, urang manggaleh. Dibali baju ka Bukittinggi, kalau urang manggaleh baju lah. Ka Bukittinggi lah, ka Tanah, ka Jakarta nah. Bali baju ka Bukittinggi, hargonyo dibawa ka bawah, dijua Pasar Parpanjang, jua siko. Abih, bali lo liak. Ah, dijua lo liak. Abih, mangana mo itu lah dijua lo liak, bali lo liak. Jua lo liak. Ah, tu gilo, gilo a tu, gilo jo galeh. Anu betul? Urang ka sawah takah itu lo dunsanak. Ditanam, disiang di kampuang, di siko tahu bahaso tu, disiang, dibarasiahan, tu beko disabik. Lah disabik, al tanam lo liak. Ako batanam liak, karano sabik ka ditanam lo liak. Lah abih, ulang lo liak. Ah, tu namonyo gilo basawah. Kalau siko ladang mungkin banyak nah. Dia mau makan ada gi ungku tadi tu sayua pucuak labu di kampuang tu. Siko pucuak ado masih tu pucuak bayu eh, ayo. Pucuak bayu eh, ko? Oh, kudu eh. Astagfirullahaladzim. Pucuak kundu eh, ko. Kok bayu eh? Bah, kalau lah takkan tuak awak lah. Lanjut. Ni talok mangaji laki jam 10 ah. Laki jam 11 ni talok. Laki jam 12 ni talok. Ah, dia pun indak. Alah, Allah. Ah, alah, boleh dunsanak. Tu gilo tu, gilo baladang, gilo manggaleh tadi contoh tu. Urang dinas dah kata lah. Pagi sekolah, baraja, pulang baliak, bisuak pulang baliak, sekolah baliak, pulang baliak, kalau baju baliak. Itu je kajo, kadang-kadang pudue tu. Pudue kau mati. Dek karano tarang mati. Ah, sabaiak-baiak urang gilo, kato Rasulullah, urang nan gilo dengan Allah. Baa gilo jo Allah tu, Ngku? Ka bajalan, sumbayang sunaik safar dulu. Malam, tahajud eh. Sore, magrib, asar dibuek eh. Baka minum, bismillahirrahmanirrahim. Cadiak. Ah, tu, kalau ungku ko harus cadiak. Kalau andiah jan jadi ungku. Sagan waduh. Yo, Ungku Sutan andiah, sia ka mangaji kamari? Ungku Sutan tu andiah mah, dak ado urang ngaji sunalah tu. Tapi kalau dicadiak ungku tu nyo, mau mangaji sudah sungguah urang deh. Dak ado piti mau patangannyo, tangan den malakean. Ya lah. Tu cadiak namo tu. Kalau andiah tu, kalau bali simin tu caliak simin tu lah, kan? Itu andiah. Ah, yo cadiak ungku eh, jangan ada kada dia nak jadi ungku. Kalau nak ka minun awak takah tu kaji dareh nak minun. Jahek nak urang siko tidak. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, jadi kalau gilo jo Allah, ah, ko ndak sabana. Mangaji awak Allah, siapa Allah? Beramal dengan Allah, bakarajo jo Allah, hiduik jo Allah, mati jo Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Hiduik, mati, manasik, sagalo macam, semuanya dengan Allah, karena Allah subhanahu wa taala. Nah, jadi, dunsanak ambo sadonyo, bapak-bapak, ibu-ibu, semua yang hadir atau yang di media, mako pastikan kito tagak e ndak bakisah, duduak e ndak bakisah, tagak ndak bapaliang doh tongku dengan syariat nan diadokan dek guru kito. Ambo tadi tibo siko, urang sedang malaksanakan wirid guru kana. Sedang mambaco subhanallah, wa ilahukum ko tadi. Allahumma anta wa ilahukum. Itu wirid kito. Ndak guru awak buek tu lah. Guru-guru, guru ka ateh sampai ka Rasulullah. Karena ado awak buya tu duit lai. Amaliah gati 10 awak, Inyiak Sabarudin bajapuik dek eko ka Aceh. Hampia ka Makkah tasabuik tadi tu. Ya, ka ma japuik ka Aceh. Amal siapa ko? Amal Syekh Abdul Rauf Singkel. Abdul Rauf Singkel, dijapuik elok amaliah ko ka Madinah. Amal siapa? Amal Ahmad Al-Qasasi. Ndak Abdul Qasasi dah. Bukan tu tuo Abdul Qasasi namo dia. Namo bukan Abdul Qasasi, Ahmad Al-Qasasi Al-Madani. Ahmad Al-Qasasi di Madinah, Madani itu Madinah. Tu amaliah. Dari Madinah ke Aceh. Dari Aceh ka Piaman. Dari Piaman mandaki ka ateh. Tu nan disabuik dek urang, sarak mandaki, adaik manurun. Adaik di tanah datar ko, di ateh ko, Batusangka. Kan samo je itu, Batusangka tu, samo je iko, nah, anu, Batusangka, eh. Manurun ka bawah di sana. Tu adaik. Batamu di syariat, sarak dibawo ka ateh. Diislamkan Rajo Alam Minangkabau dengan pakiah Katib Rajo Lelo. Berhasil, terjadilah perjanjian Bukik Parbalam. Nan bungkuak manyuruak, bungkuak malompek patah. Saiyo sakato, ai isi e tongko, isi pajanjiannyo salah satunyo, yaitunyo mampasatukan adaik dengan sarak. Salah adaik ko ndak, salah sarak ko ndak, baa nye, sarak jo adaik tu bagaikan tabiang sanda basanda kaduonyo, sampai di patah, sarak mangato, adaik mamakai. Ah, kecek ungku di surau. Kecek ungku, misalnyo, dalam agamo Islam, tidak umat Nabi orang yang tidak menghormati nan gadang dan tidak mangasihi nan ketek. Ndak umaik den tu doh, kato Nabi. "Man lam yukrim kabirana wa lam yarham shaghirana." Tidak hormat ka nan gadang, tidak sayang ka nan ketek, falaisa minna. Ndak umaik ambo tu doh, kecek Nabi. Ah, diadaikkan di Minangkabau. Hormat awak ka nan gadang, sayang awak nan ketek. Mau ka nan gadang bauban awak siko. Ambo tadi tahu tu nyo, tanyo tangan ambo, ungku ko bauban, mamak, ndak, atau mamak, atau bapak, kan, tadi kan? Ambo tanyo uban tu, atau ko mamak, atau kakak, atau ajo di kampuang, berarti uban. Baa mangko bauban, eh? Karano nyo gadang, diharagonyo adaik, Mak. Adaik, tapi basanda adaik tadi sasuainyo dengan syariat atau aturan agamo Allah Subhanahu. Lai sanang ati wak baagamo Islam? Lai sanang ati wak baadaik? Putusan adaik raso jo pareso. Kalau di Piaman, raso. Kalau siko apo? Raso. Yes, pakai R siko. Kalau di Piaman, raso jo pareso. Baa gaso e diang. Ha, tu. Pare. Kau nak mancaliak ka tu, urang tu, ka mano kau mancaliaknyo? Ha. Tapi kau ka mamak, kau mancaliak, ha, tu, ha, ndak baradaik tu. Ha, baa gaso e diang. Aja nak jawab lo, baa lo diang. Astagfirullah. Ada jadi, biar adaik tu. Kalau ndak ado punyo raso, ndak baadaik urang lai, Pak. Contoh, ni contoh kecil nan biaso ambo sampaian. Ah, contoh, eh. Urang ka surau, awak ka lapau. Baa raso, raso, eh? Ndak baa je raso do, Tuangku. Tu tando ndak urang awak tu. Ndak baa je raso dinyo do. Urang sambayang nyo indak, ndak baa raso dinyo do. Urang puaso nyo ndak puaso, aman raso dinyo nyo. Urang pi bagaleh, wak, eh, indak, galak-galak je nyo. Kan ado punyo parasaan tu do. Beda urang jo indak urang di sinan tu, teh. Tanyo ni dia mamak nan tuo-tuo, ha. Beda urang tu di raso tu, teh. Rasonyo tu baa raso dek awak, ndak lamak parasaan tu. Urang ka surau, awak ka lapau. Ndak ado urang ko, urang sumbayang je, ndak ado sumbayang dah. Makan je lamak je. Sumbayang ndak ado cangok lo makan pado awak tu. Lun tarang ari ni do, inyo lah mancari makan ka bawah. Ka pasa Padang Panjang tu pi makan yo. Cari sate ajo abeh ka bawah tu. Iyo. Sumbayang ndak ado doh, makan sabana cangok dek teh duya. Kan ini impossible. Iko kan ndak anu ko doh, ndak etis ko doh, Pak. Karajo maleh makan cangok, banci urang ka awak. Iyo. Cubo caliak. Allah mambuekan awak duya ko. Dibuekan e tanah untuak baladang, dibuekan e aia untuak diminum. Maoh ko maoh, maoh laki-laki dibueknyo urang polisi, urang perempuan ka bini wak. Awak ambuek urang polisi ko. Iyo, cubolah. Bara sayang Tuhan tu. Sarolah semuanya disiapkan oleh Allah. Semuanya dihidangkan dek Allah. Tapi kenapa tu si karajo nan disuruah Allah ndak dikarajoan? Kan ado parasaan awak tu dah. Iyo. Urang ko apo nan lawak? Mancaliak ambo je lah galak. Oh, kok nak ngaji ni, kok ado lawak, kok nak ngaji. Ado lawak, nak kaji sampai dulu. Lawak samagang aja. Ko nyampai kaji sambia awak mambuka-buka tangan. Ha. Kalau awak ndak mode itu doh, serius je takan tu awak. Ha, tu. Nyo poin tu ciek, ko anu. Buka dulu, ibarat awak main ciek, buka dulu, hasil lai. Kok ka kareh ge beko, kok ka mangabur ge, ambo ka awak, awak galak tu nyo lai tu. Kok ka tahan dulu, buka. Kareh tadi tu, Bebo. Tando urang punyo parasaan, oh, sudah baa aja dah, ando urang tu kareh sangaik tu mah. Tapi kalau caro manyampaikan ado kato, apo urang ka awak? Wah, tibo siko urang, urang caro urang je. Awak sudah ada, beko ungku sutan kecek lai, ungku. Bisuak ko paja tu jadi nunda lai. Den tandoan merek oto tu ah. 1929, awas lalu siko bisuak. Ah, itu akibatnyo dia ndak pandai tu. Nyo nampak dek ambo kadang-kadang yo, sahabat-sahabat awak ceramah mancacek-cacek urang Minang lah, maharam-haram lah, sakali undangannya. Kok haram? Kok bid'ah? Kok sasek? Nabi ndak mambuek. Awak urang Minang, soboang je Nabi juo lah. Nabi carito deh sakali tu, nyo tu lah tu. Ndak mode itu doh. Inyiak Syamsuddin badakwah ndak mode itu doh. Syekh Burhanuddin, si Budin je tadanga, Pak. Inyiak Syamsuddin mambawa urang kapia ka agamo Islam, ndak ado diharam-haram. Ula ge dimakan urang tu. Makan ula, oh, bapereh lalayang, batandiang, bajudi. Ndak ado diharam, ndak ado diharam tu, ndak ado agamo lah. Silakan mancari awak cik. Kalau kasar bantuak cirik awak nampak urang. Karajo diharaman. Baa dek si Udin caro tu ko? Ho, urang mangaku mayan ndak haram doh. Ado hadisnyo, bawa al-hanut, bawa harum-haruman ka mayan, adolah sunnah. Ndak picayo, pai ka Makkah bisuak. Pai Makkah, tibo di Madinah. Ah, nampak dek awak tu, anu tu, kalau masuak ka Raudah, ado kalau di sinan tu, oh, kamayan, Bapak Ibu, oh, gatah garu. Harum. Ah, dipanggang tu, pakai cakando tu, ado nyok-nyok tu, awak tu. Sunnah, haruman Rasulullah. Haruman Rasulullah ndak minyak, pss, pss, tu haruman setan tu. Ha, yo kan ado tu, aks, gimana, eh? Aks. Yo bana baun patuih baun tu, Pak. Sakik iduang deh. Tapi kalau kamanyan di tabaun, Pak, anu, sajuak, tanang utak ge deh. Nan pangalau itu mah, ndak ado pado pangalau mayan. Oh, ko karajo urang Hindu mah, iyo. Urang Hindu mangalau mayan lo. Di awak mangalau mayan, tasabuah ko. Tasabuah mana? Tasabuah samo mangalau mayan, iya. Tapi sarupo ni tujuan ndak. Tasabuah ko sarupo, tasabuah haram. Tu baa tu, urang Hindu baonda ka surau, awak baonda lo, tu haram lo tu. Sumbarang aja diam. Apo nan salah, bah? Baa ko? Tu baa tu mah. Salah ambo ngecek tu. Salah, bo. Tuan dia je, yo. Nah. Iyo, sadang mangaji lah. Ah, nan tasabuah, tasabuah ko sarupo karajo awak jo inyo. Sapo ni, sapo. Ado hadis tu, ado ulama tasabuah tu sabagian daripado urang tu bana. Urang sia nan main tu samo, mangkonyo bagian itu. Tapi ndak sarolah nan haram dapat. Di urang mangangko mayat, Hindu mangangko mayat mamanggia dewa, awak mamangangko mayat mamanggia arwah Rasulullah dan harum-haruman para malaikat. Jadi, kalau ado urang maharaman kumayan, dek awak lah mandanga kaji kini ko, tu itu, iyo mah, kalau urang Hindu mamanggang, iyo haram, sabab jo dewa dek. Kalau dek awak, sunnah karano haruman iko ko nan katuju dek Rasulullah. Baco sejarah dari ma bana dasar batang kumayan tu. Ah, basobok beko sejarah jo ungku. Ah, oh, oh, oh. Ah, samo jo urang mangecek mangaji gilo tadi tu nyo ko. Nyo lai gilo tu mah mangaji, wak gilo nah wak nyo alah mangaji. Oh, iko nah sabana kaji ko mah cek. Sabalum nyo mangaji, tu mako kami ungku-ungku, kok dicacek urang lah, kok dihino urang lah. Ndak ado kami bangih tu. Kami tahu nyo dek lun tahu mangko dicacek. Kok lah tahu. Tampak dinyo godok. Di kampuang ambo onde-ondehan di kampuang ambo tu. Basaka, itam bantuak e. Onde. Onde makan bie. Oya-oya. Itam. Ah, nyo dek lun tahu raso e lai. Ah, tu je. Cikabau je. Kiro e dimakan e badak. Oh, iko nah sabana. Ah, biasa je cek lai. Jadi, hati-hati dunsanak deh. Maka, baruntuang jamaah siko mah. Ado surau kecil mungil. Pandai lah ungku ko buek surau kecil. Kalau dibuek gadang-gadang tu namo panuah dah. Tapi kalau iko gadang ya lah. Datuih urang, 50 urang, awak lah malempah kalua kan. Cubo buek surau 20 kali 20 ah. Ha, suduik isinyo. Baik jo ungku, baik. Ha, tu, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang hormati. Kambali ka kaji kito baliak tadi, apo dasar itu tu? Istiqamah dengan aturan Allah Subhanahu. Ha, istiqamah ko tatap dan indak berubah. Itu ciek tu, pastikan tu. Sajak dari ma tu, Tongko? Sajak di sambayang e, sampai ka puaso e, sampai ka zakek e, sampai ka naiak hajinyo, semua aturan-aturan yang diberikan oleh Allah, karajokan sapanjang tubuah, sapanjang mambayang. Nan talok karajoan, nan indak jadi kakajoan. Contoh, sumbayang, lai talok di awak sumbayang? Karajoan. Puaso, lai talok? Karajoan. Bazakat, kalau banyak pitih awak, lai talok? Lai amuah basadakah? Lai amuah pitih ka surau kini? Ha, beko, jan kini. Awak lah dipancing ungku tadi sakaruang simin je dihnyo, sakaruang simin sorang jo awak. Bara kini surau tu, kalau ambo di Pasaman mambangun simin 80 sakaruang. Kalau siko, 80 lah. Barati beko sakurang-kurang 80 sorang, Pak. Ah, ndak talok tu doh, Tongko, ambo kurang lah saketek 50 ah. Ndak jo talok doh, Tongko, 20 ah. Ndak jo talok, Tongko, 10 ah. Ah, ndak jo talok, ah, pulang lah leh. Tadanga dek urang bantuak-bantuak Muhammad Arif ko mamaso urang sadakah. Ndak mamaso. Salah satu amaliah nan indak ka putuih sampai kiamat adalah sadakatin jariyatin. Sadakah jariyatin tu ndak sadakah jariah tu doh, Pak. Oh, tu jariah paluah, asia usaho wan, jijik paluah wadai tu doh. Jariyatin tu artinyo terus-menerus mangalir taruih, ndak putuih-putuih tu jariyatin. Contoh, awak sadakah bawakaf ka masajik, ka surau Darul Ikhlas ko, ha. Sakaruang simin. Lakek ko sakaruang simin tu, ko 14, ko sakaruang simin tu talok dari kiro agak 3 meter, agak 2 meter lah. Ah. Salagi lakek juo dipakai urang juo, awak lah maningga. Lah maningga ko lah mati, mati. Lain tu awak mati. Maningga? Nyo nan sabana bahaso mati. Maningga tu lah bahaso Indonesia tu. Nan bahaso sabana mati. Asal kato mawata. Mati, maut, mauti. Di urang Minang, mati namo e. Tu lah bahaso Arab tu. Nyo mauti sana tu mah. Ha, jadi di awak urang Minang ko agak capek-capeknyo, urang Minang ko sikit-sikitnyo. Mauti, mati. Ado namo urang Muhammad, Samaik, namo dia kan. Itulah model, Mak. Balik. Ndak ado, Muhammad, Muhammad, mailah, ndak ado, mai, mai, mailah. Iyo, ado, namo Muhammad tu, Samaik diimbau dia kan. Kok si Rahmat kan, Maik aja bembonya. Ah, tu, Bapak Ibu kaum muslimin yang dunsanak yang menghormati, jadi pahalo yang mangalir ko, tu ko artinya ibadah tu ndak sakali basadakah tu je manimo doh. Manimo taruih, mangalir taruih. Ah, tu nan jariah. Kalau sadakah pitih ndak lakek ka bangunan, ndak jariah doh. Sadakah biaso, sabanta tu dapek pahalo sanai, lalu urang pakia. Sadakah awak 5.000, dikali 10. Nan jariah tu nan bermanfaat, salamo manfaat itu tetap ditarimo urang. Contoh, urang mawakaf tanah, surau, urang mawakaf semen sakaruang, tu, sadang wirik, sadakah 10.000, dibali dek kongko ka semen. Contoh tadi tu, ah. Mangalir, mangalir, ndak 10 kali lipek, banyak kali lipat. Kadang-kadang awak ndak picayo. Antah ungku tu yo, baa urang ka basadakah ka surau. Cadiak aka yo. Apo lo cadiak aka kami? Basadakah awak ka surau, mo ndak lo tu kami makan doh. Kami lakekan ka surau nyo mah. Pi kok basadakah urang tu, wak balian ka ameh bini wak. Lah gadang bini wak tu ameh. Iyo nyo kan urang padusi, bini ko padusi lah. Ameh. Apo namo ko? Emas. Ah, dibalian ke emas. Dibalian. Itu lah tadi sabuik ameh, alah, dianu lo dek awak, lah dicaco lo dek awak, salah lo. Ah, bali emas. Sakali wirik ungku ko lah batambah subang bini, lah tambah gadang sakali ko. Wirik sakali lai, ha, pinggang tambah gadang pulo lah. Wirik sakali lai, ha, kaki bagalang. Ha, kalau lah tu yo nak muak nyo, ungku, pitih awak tu bali galang ameh ni nyo. Tapi, kalau tadi tu, ambo yo bana tersentuh ambo, Bapak Ibu. Dek nan kanai ambo tadi, dek nan inyo, sabab ambo, Bapak Ibu, mambangun pondok pesantren, lo ado sato tangan ambo ni lah. Ado sato tangan ambo lai, Bapak Ibu. Upahnyo ado nyo. Angku, inyo itu yang paling bahayo, anu, ikhlas itu, istilahnyo nilainyo di sisi Allah sangat tinggi, Bapak Ibu. Turun tangan langsuang. Ambo, Bapak Ibu, lah 2 tahun ko lah, kato, 2 tahun lah, satahun ko. Ah, samo-samo lah, Bapak Ibu, ndak beda, awak nurun ko dah. Tapi awak lo sancak ko nah, awak lai, Bapak Ibu. Awak lo bacor je deteh ko nyo. Lebar e 12, 12 kali 12, luah e 2,5, 2,5, jadi 17. 17,5, 17,5, bacor di ateh, tu tonggak-tonggak e, weh. Ini pasang ko, tu lokal limo tu nyo. Tu barunyo. Anak, tapi ambo nan takana tadi ambo ndak ado sato balakekan. Tembok je ciek doh mesti pasang tu. Dek karano ambo bodoh, Bapak Ibu. Ndak, ungku ko duo pandai neh. Mangaji rajin di surau dulu, manolong buya batukang mambuek surau sato, mako pandai. Ambo urang pabaleh surau dulu. Ambo kalau urang taroyong tu, ambo lari tu leh. Iyo, nyo urang pabaleh, ndak pandai lah. Ah, taroyong, sama tu, nyo kasiak, awak, aduh, karajo tu. Ndak lalu di kamar, dibacik surek, cik urang. Manga sano nyo mangaji, ya, badialah. Pado awak cacak baconyo pado taroyong. Nan ciluah, nah. Cadiak, wah, cadiak, wah, tu, wah, cadiak, tapi cadiak, namo tu. Jan tiru tu. Wah, dia pakiah. Bukan jan tiru tu. Urang taroyong, ayo, di kamar, bacicilek batan, mangajinyo. Tu tagah tu, kujo nimbau nyo mapak tu, tu cungkunyo. Ah, taroyong tu baraja, baraja macam kasiak. Tu kalau suruah dungku tu pasang dang tu, duo, ambo den ndak rajin taroyong, ndak pandai ambo tu. Lah, sadakah jariah. Ini, Bapak Ibu yang berhormati, salah satu aturan di agama kita, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," sabagian dari rezeki kawan nafkahkan, baik nafkahkan kepada orang anak-anakmu, nafkahkan anakmu di pondok pesantren, nafkahi keluargamu, nafkahi, berikan, berikan, dan berikan. Sabab ayah ambo sandiri, Bu, pernah ngecek dulu, baso Piaman e ko, lamak pitih ko tantu dang, dipaian. Dipaian ko dibalanjoan. Kiro iyo, Pak. Ado pitih wak 10.000, ataknyo dalam saku. Liek ado lamak tu. Ma lamak? Diminta ado anak balanjo, buya, mungkin 10.000 dibali, atau citato atau bali tadi tu. Bara bali? Lah, 7.000. Ah, iyo taraso lamak. Lamak je tu makan. Makan, makan, iyo lamak raso. Ah, lamak pitih ko bapaian. Jadi kalau ado pitih awak, jan andok-andoknyo, paianlah ka nafkah anak awak, paian ka surau, paian ka pondok, paian ka bali oto, paian, jan andok-andok aja, tu mati. Ha, awak mati lai. La ilaha illallah. Ah, dipaian, disadakahan, diwakafkan, diinfakkan. Ungku ko bantuak e kini mangaji manyuruah urang basadakah ka surau. Ndak manyuruah doh, supayo nak termotivasi dan sanang ati wak Bapak Ibu yo, bahwa walaupun iko ndak buruak surau, Bapak Ibu, ko lah permanen surau mah. Permanen surau. Ko berkat kito basamo. Urang rantau ko ka timur ko sato jo ko lai. Di rantau, eh. Pak lah, sanang bana ati ko mah ko, nampak dek secara langsung, nampak YouTube isuak deh. Hah? Ko ungku ko di Suaro Ikhlas ko nak? Suaro Ungku Sutan ko nak? Di Karang Kampuang, iyo. Ah, awak sato mah di sini Sukaguang mah. Kecek ati kan? Ah, sanang ati dek pakai. Tapi kalau ndak ado, ndak ado pakai. Niang suko tu nyo lah naiak anu, jangan lawa. Kambiang dulu di kue lah, meh. Iyo, kandang kambiang. Ah, cubo lah payah sadakah, ndak ado apo guno doh. Siko kambiang kan tidak ado doh. Di nagari dingin ko ndak ado kambiang. Kini ko, ye. Di lua ado, ye. Dalam surau ko ado kambiang. Iyo nyo kalau ndak ado urang masuak kambiang tu, ye. Ha. Oke deh, ko iyo di urang macam ni. Ado nan kambiang lah siko. Astagfirullah. Weh, lah lewat ke 10, ye. Kan iyo tu. Anjo akan ndak lamo mangaji jo. Ah, ini satu, Bapak Ibu yang berhormati, istiqamahlah. Bueklah wakaf wajib, istilah wakaf wajib ko tu ko, oh, donatur, donatur tetap misalnyo. Awak usahawan, awak bardonatur ka surau ko 2.000 saminggu misalnyo. 2.000 saminggu, 2.000 saminggu. Alah 10 minggu, alah 20.000. Ah, ko kuat, ado rumah awak, awak anu, tiok minggu awak basadakah ka surau, awak donatur. Ha, nak awak di kantor tu kan. Ambo, Bapak Ibu, dan donatur tetap tu, ambo suruah urang badonatur tetap ka induak e. Ka amak e. Nyo bansaik. Ndak amuah banyak pitih mantau urang. Tu kecek ambo, murah tu nyo. Kalau lai ingin awak nak banyak pitih, sanangan induak. Induak ni tantu awak induak. Tu mancucubungnyo. Oi, urang, induak ni tantu awak. Ha, yo tu jawab. Ambo kalau kecek ambo dak jawab, gayuang dak basambuik, raso mangecek saurang je, bos, Bapak Ibu. Ambo batanyo, oi, induak ni tantu awak. Oi, sagalo urang buncuang, induak ni tantu awak. Ha, sananglah induak tu. Ko ndak barasaki beko. Kalau ndak sanang iduik beko. Jangan sakiti dia. Lah amuah banyak pitih tu, ambuih tabuangan tu induak 1.000 sahari atau 1.000 saminggu. Saminggu tu, saminggu 1.000, saminggu, saminggu, siangan lah cukuik 10 minggu, ko antang ka induak awak, mak, ah, lah 10 minggu ko, awak, mak. Ko ndak ado, sajak ai babini, iyo bana bini tu je dikajoan. Induak nak takkan, iyo ko banyak tasuo ko. Lah mulai nyo nikah, alah jo bini tu, jadi kajo nyo siang malam jadi tu. Rumah-rumah bini, oto tok bini, ladang tok bini, bini. Ah, jo baranak-ranak bini tu baranak juo dek tu. Tigo saminggu, ampek sabulan. Induak tu ndak minta ka awak, lupa, terlupakan. Yang hak ibunda terlupakan. Nan manyusuan awak, nan manggendong awak, nan manyayangi awak, duo manangih je inyo tagak lo, Pak. Ambo, seran ambo caliak induak. Istri ambo tu kan induak anak tu. Sadang lalok bakaruah. Manangih nak, jago langsung tu. Awak mambaliak, anak ko manangih tu, ah. Apo indak? Iyo kan? Nah, manangih tu, cuci ni kaki, alah, alah, apo itu? Ano lah, yo, cari lah abang, lah takongkang je. Wah, laki, lo urang dak latihan karajo, yo mangangok lah. Antu-antu tu. Tapi dek bini sayang ka awak, baranakan nyo ancak nyo. Nyo kalau urang sayang ko, baa jo bantuak awak ancak, Pak, dek. Tapi kalau urang atinyo busuak, atinyo marah, atinyo banci, bara jo ka rancak awak, buak nampak dek. Ah, tu lo model dia. Yo, yo. Bara nan lah ka buruak urang tu, kalau awak sayang ka e, rancak. Tenjak cewek tu nye. Ah, tenjak tu lah suah caliak dek. Tabayang taruih. Rancak barang ko, nyo sayang, nyo cinta. Tapi kalau nyo banci ka seseorang, sagagah ko, kalau ambo caliak di camin bae, macam tu. Iyo, alhamdulillah lah. Iyo, memuji awak kato yang telah menjadikan aku bantuakku seperti ini, ya Allah. Iyo, gagah tampak dek ambo. Sabo nan manjadian ambo ko ndak awak doh, Allah. Manjadian awak ko ndak amak awak doh, ndak apak awak doh, ndak mamak awak doh, ndak urang lain, nan manjadikan awak Allah. Dijadian awak jo warna rancak. Pi, urang nan banci, apolagi nan tasingguang jo kaji DP wa. Bantuak setan wa, Abah. Abdul Somad sagagah tu, sarancak tu kaji, saasli tu tali kaji, dikecek jo sasek tu. Somad aja sasek, wa, santiang urang tu. Kok Muhammad Arif ko disasalahan, wa, kalau memang urang ndak bakaji, kami memang pakiah lo jodoh aja. Tapi Abdul Somad tu jaleh data, Pak, sampai ka luar negeri, ka Kairo, LCM, sagalo macam profesor, doktor dapek deh. Kalau ku adalah apa, kayak ku PK apa, kayak pakiah. Iya. Tapi kadang-kadang pakiah ko dikiro tu kemuliaan. Bisa lo mangecek di adokan gubernur, bisa lo mangecek di adokan bupati, ado kiro di tuan jai bona tiang kiah je. Pakiah, kadang di bupati dia, anu, gubernur dikecek, mangecek, ado adokan. Jadi ndak, jadi kami pakiah-pakiah ko jan anggap remeh je. Mangasuh angku gitu, jadi pakiah. Jadi pakiah. Ndak tabayang deh, pakiah pernah jadi wakil presiden. Tu Ma'ruf Amin pakiah. Iya. Jan main-main awak santri tu. Kalau jadi santri, oi, sagalo manusia, kalau ado anak awak jadi santri, banggalah awak jadi dapek anak. Anak urang sekolah SMP, anak urang sekolah SMA, anak urang sekolah fakultas, segala macam. Anak awak jadi pakiah, anakmu yang mulia. Ndak picayo awak mulia dek kau? Sumbayangnyo dijaga, dijagoan dek guru tuo. Mangaji kitab, ka mangaji badoa, maambiak barkah, basalam, sagalo maksiat diusahoan maningga, sagan awak ndak sumbayang karano awak lah pakiah. Ado jo tu, ndak usah karano Allah dulu, awak nyolong jadi pakiah. Baa sumbayang ko, baa sumbayang, inyo kan lah jadi pakiah tau. Nah, tu mangko we sumbayang. Lu karano Allah gai lah sumbayang jadi pakiah tu, karano awak lah jadi pakiah. Samo jo paja jadi labai. Baa lah sumbayang, inyo lah kan jadi labai ni tu sumbayang. Ado lah labai siko, maaf, Pak. Oh, ndak labai siko doh, labai jauah-jauah. Kan rancak jadi labai tu, walaupun lun karano Allah bana, dek karano labai lah sumbayang. Ko siko kaji suah baa bana sabana Tuhan. Tu nan mangaji duduak. Sia bana nan disambah tu, dima bana tagak manyambah, apo bana nan dipasambahan, isi kaputusan, baa bana urang nan manyambah jo nan disambah. Baru taraso sumbayang. Labiah. Tu baa sudah lah. Babaliakan jam tu baa bagi. Mangaji je lagi pagi. Siang lah niaik pulo awak dia lah. Babaliakan jam tu kan sudah lewat suai ngaji lagi pagi lah. Yalah, ilo piyo. Yo nak lamo ni, naik ku, aku kan jam ni nyaliak. Nyo bak baleh bak kadai dia, bahasa sapanjang tubuah, sapanjang mambayang. Di jajan lalu tuah kan cirik dah pacah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur rahim. Ndak lo do guno tu ndak. Kali tangan ndak? Ndak lah, pakai iko barasiahnyo. Wah, sia ndak ada, do, ndak boleh lain. Dek ka surau, mangalah lapau tu. Dari luar tu dapek lah. Nah, jadi itu bantuak bae muat, ko guno di ngaji duduak. Beda dek meja. Kalau mangaji duduak, badudukan kaji tu, badudukan tu ndak bakadudukan, badudukan ko batantuan. Dudukan cek urang, ko anu, ko alah didudukan malam tadi tu. Maso itu anu, alah duduak masalah lah, alah pasti lah, tu duduak tu. Batantuan, badudukan, bajalehan. Iyo tu. Kok iyo Tuhan, sia Tuhan. Kok iyo hamba Allah, awak si baa hamba Allah. Baa bana Tuhan jo hambo itu. Baa nan sila, baa ilaha, baa illa, baa Allah, la ilaha illa Allah. Nama napi, nama isbat, basobok jo ungku tu kalau mangaji lai tadi, tentang kami tadi. Sah dibaco ungku ndak ada. Iyo sarai. Panuhi dulu. Surek Al-Fatah, "Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah." Tando bukti baiat tu wajib, caliak surah Al-Fatah. Sesungguhnyo urang-urang yang berjanji dengan engkau, baiat, yubayyi'unaka, baiat atau baiat dengan engkau ya Muhammad, sabananyo nyo berjanji dengan Allah Subhanahu. Jan kecek lo Ngku mah, aka-aka Ngku tu yo. Miai, pakai pitih, pakai kain, pakai pisau, salah pitih pakai lain. Itu ndak utak awak nan sadang mangecek tu, tu utak setan tu mah. Dipakai dek setan utak itu, kalua di muncuang eh. Wah, tu kalau lasi nak galak urang. Tuangku, kareh ndak ado kareh tu, standar itu nyo tu. Cubolah pikia. Baa mangko itu kalua muncuang eh? Ah, salah Ngku tu, suko urang biasa, suko mangaji, aka cipiteh. Kecek a tu kiro tu. Apo nan kalua tu? Cubo nilai awak urang Minangkabau. Kiro-kiro tujuannyo mangecek tu elok apo buruak tu? Oi, sagalo urang nan lai mandanga kecek ambo, kalau takah tu kecek urang elok tu buruak. Nan buruak tu kecek, nan busuak tu kecek urang, tu kecek setan. Tu kecek ambo lo bado anak. Setan urang tu. Allah, Allah. Bismillah. Awih namo siko tu. Di kampuang ambo awih. Awih, minum. Ah, jadi jan awak terprovokasi. Terprovokasi ko jan sampai awak terbawa arus. Jan sampai awak maikuik lo kato-kato yang tidak ado dasar itu. Awak ciongku tu kan, urang tu ngaji ni pakai ang gilo ko. Gilo bana. Itu kan produk Ubilih supayo urang ndak mangaji sabananyo. Supayo urang ndak mangaji sabananyo. Nyo ndak ngaji urang ko ndak ado. Ndak bunyi surau ko ndak ado. So sanang ati Ubilih tu. Apo hasilnyo ko? Surau ndak mangaji, ndak bawirid, urang ndak bakaji di kampuang tu. Bilo urang ndak ado bailmu agama, iduik urang tu gelisah dan gersang, bermasalah taruih. Ndak amuah elok kampuang tu lo, baado-ado jo masalah. Onde lain lah caronyo, zaman lah sekarang. Anak lah gadih jo anak bujang. Onde pai lah nyo pagi, pulang nyo patang. Onde alu le balaki paruik. Ah, tu tajadi, den ndak mangaji, den ndak tantu nan halal jo nan haram, ndak tantu nan basuruah jo nan batagah. Ndak talakik dek mangaji tu lai. Ndak talakik wirid tu lai. Ndak talakik pai majlis santri mangaji tu lai doh ko. Ah, sabab dunia ko aso ka dikaja sudah lah, eh. Ko apolagi HP ko kini ya. Alah, wah. Kadang bakacomoto. Alah, Ubilih. Oh, jan bangilo adiak-adiak nak baselfie, selfie lah, tapi apa adanya. Jan abih dari itu je, agi-agi. Iko tibo di ma-ma, kadang nampak oto urang, ado kek oto. Sia nan ka dikicuah, ha, no. Ado oto BA merah, palek tigo, atau pilek satu, ajo potong rata. Alah, damam baja. Apo nan terbesik, apo nan takana, apo nan tersirat, nan tasurek di ati mereka tu ko? Ndak ado takana dinyo sangenyo alah jo dunsanak, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Kullu nafsin zaikatul. Kalau takana itu dunsanak, duduak pangana. Ya Allah. Ka mati. Sarancak ko jangek, satarang ko mato, sabarasiah ko badan, ka jadi tanah. Ka dimakan caciang. Radius sakilo sabalik ibu-ibu madok ka awak. Dalam kubua caciang. Awak bakubua siko awak. Sakilo gitu ah, tabaun caciang. Sakilo sabalik ah, tabaun tu jangek, anu awak tu, busuak dagiang awak tu. Dek penciuman caciang. Kok ndak cayo awak, ado urang bakubua siko ah, kali caciang caliak kama adok kapalo eh. Kok ndak ka kamaik tu. Kito mamutian eh, wak, eh. Kok ndak picayo, maso dimakan dicucui dek caciang. Ah, ancaknyo manih nah dek sadok tu. Kok nak galak-galak ko guna dek. La ilaha illallah. Ah, takana maso iduik ka mati, takana dunia ka baakhirat, bahwa sesungguhnya dunia ini fana, bahwa sesungguhnya dunia ini halikun, bahwa dunia ini akan hancur, akan berkeping, akan lebur semuanya, dan yang tidak hancur, yang tidak keping, dan tidak berlebur hanyo Allahu Akbar. Ah, tu nan ka dicari. Sakayo-kayo urang, Bapak Ibu, habih. Satinggi-tinggi pangkek, pangkek nan paling tinggi di dunia ko sorang se, Pak. Fir'aun. Sampai jadi Tuhan. Fir'aun tu sampai jadi Tuhan, ya, kecek. "Ana rabbukumul a'la." Waden Tuhan kalian. Yo, cek urang Mesir, saudara. Iyo lo, cek urang. Kini mumi tu di Mesir kan diawetkan. Allah tu. Pas nak bantuak paja nan kini ko lo tu, eh. Yo nak sabuik nan, awak Minang lah ngarati tu nyo. Yo bana, caliaklah buka di Google mumi. Mumi ko, atau tubuah asli nan dikarehan sejarah yo bana itu. Ah, ndak ado, ndak rekayasa doh. Yo bana Firaun tu bana. Lah sekian ratus ribu atau puluah ribu tahun, tetap dikarehan, diatakan di museum, dipaliaro di Arab, dijanjian Al-Quran untuk pelajaran. Ah, pas bana bantuak pelajaran daripada. Ndak mirip empat tu, ah. Pajama tu toko agak baok lo nyampaian. Disabuik namo e, ah, badoso awak sabuik namo e. Pencemaran nama baik kito doso nak. Awak lah dalam ati awak lah tahu kayak itu kan? Ayo, ayo, ayo. Iyo, cameh-cameh nampak demo. Lah agak kuruih jo tambah kuruih. Iyo, lah agak cameh-cameh, santai ni. Ah, nan paling tinggi pangkek Firaun mati. Nan paliang santiang tonggo, Haman mambangun gedung bertingkat pancakar langik. Haman tu arsitek Fir'aun. Arsitek ulung mambuek gedung pancakar langik untuak mancaliak Tuhan ka ateh langik deh. Oi Haman, engkau buek gedung dan satinggi-tinggi sampai ka langik. Tinggi lo pado gedung kembar di Malaysia tu lah. Gedung pancakar langik di ko di ma banyak nan tinggi-tinggi tu ko. Tinggi pado itu lai. Sampai manjulang ka awan. Makana guno ko untuak manembak Tuhan. Yo bana ditembak. Tanyo kau ko. So ngaji tafsir, ma, ado baso bawa kalian tafsir tu, jalan. Ayo manembak Tuhan kate. Ah, lah sudah. Lah, anu lah tinggi-tinggi. Nyo lah, namo agak tinggi, tembak patuih ulang lah dia. Iyo, iyo, Tuhan tu banyak caro dia kan. Anu lah, awak kadang caliak kajo Tuhan, weh, lah iyo, nak, iyo bana tambah-tambah yakin awak ka Tuhan. Urang hebat bana. Ah, dibunuah dek Tuhan jo rangik. Ah, anu, alangau e, cap je lah, suak le mati. Sia tu, Namrud tu nah. Iyo ko. Iyo jo Namrud e. Jo Namrud ko lain lo cilako paja. Nampak lo jadi Tuhan e ko, parah lo lai. Ah, tibo rangik. Tibo rangik siko tapuak e. Tak. Pindah ka iduang, ka kandiang e. Baru dia tak, ah, masuak ka bai ko, ah. Lah ka sana iduang, ah. Mati. Anak ka disombongkan nyamuak sikua langau je pudue deh. Faiz yo mano? Beko nyo bacarito, bacarito lo nanti. Iyo, mode tu Tuhan Allah mangato tu mainoan Namrud. Sabagak-bagak ang Namrud, sasantiang-santiang ang, sakayo-kayo mode rangik je mati ang. Anak kang sombongan deh, cek. Ha, kalau Karun, Firaun ko? Kalau Firaun baru mati ko, tu mah aia lauik. Manuang aia, aia laweh, mati je nyo. Yo, cak alek itu Tuhan, ndak palu nak dan tuntangan laweh aia, salasai ko, cek Tuhan. Baa tu ko, Nabi Musa manyubarang lauik. Musa manyubarang, Nabi Musa ko dikaja, Pak. Tantara Fir'aun ko, la ilah, baratuih ribu. Pakai sanapang masin cako kini, eh. Kalau dulu cak canggih, pedang sagalo macam, cukuik lah bakudo putiah kancang lari sadolah, eh. Ah, Musa lari jo 12 kaumnyo. Kalau cako ungku ko ado wirik 12, wirik siko, wirik di bawah, wirik di, ah, ka 12 kaum. Manuruik jo ungku ko, jo Nabi Musa manuruik, eh. Ah, tibo tapi lauik, Bapak Ibu. Tibo tapi lauik. Baa caro e. Kama ka lari? Urang lah letter U, ah. Tantara Fir'aun letter U. Ko lauik, ah, ko lah tantara Fir'aun, wah, tahu, ya, awak tak kapuang. Ah, murid Musa lah manggigih, mati wak Musa. Alah, weh, tete. Dono tapancar ka sungai, so. Baa ko lai Musa. Apo? Nyo memang betul, cuma gaya manyampaiannyo buek galak nyo tu. Memang itu kisah, eh. Mana kato nido, eh, deh. Baa caro awak lai Musa? Ah, Musa, jangan takuik. Kito batuhan. La takhaf, la tahzan, innallaha ma'ana. Jangan takuik, jangan rusuah. Tuhan bersama kita. Awak kan ganjil lo, Bapak Ibu. Kalau litak nan takana dek awak kan nasi. Ndak ado nasi tambah rusuah awak. Kalau Musa ndak, kalau litak takana dek Tuhan. Mangko tibo rajaki. Tu mah Musa tu dikaja Fir'aunnyo dulu sabalun sajarah ko, sabalun anu, eh. Tibo di ma tu, tu Israel di Madian. Litak baruik Musa. Nyo dikaja Musa lari, lari, curang nyo lari, tibo di Madian. Litak baruik, eh. Takana Tuhan, eh, dipancang ni tungkek, tap, ah, langsuang babuah tungkek tu. Sia nan pandai mambuek tungkak, mambuek buah, eh? Tuhan apo urang? Sia mambuek buah tu? Oi, dunsanak, Allah mambuek tu apo urang? Ulang liak, Allah mambuek urang. Baa mangko dibuek dek Tuhan, makanan ini tu ko? Karano takana di Allah. Awak kan lain, sakik, ha, takana dek awak ubek. Di ma lah urang nan ka pandai maubek ko? Inan nan santi, yang ayo tu mandeh. Alah, sakik bana. Cubolah sakik, karano Allah, ambo 21 hari tau. Pas na tu, undang sadang padek Bapak Ibu acara wakatu tu, Tabligh Akbar tahun baru. Bulan 1 tau, dapek sakik, eh, sakik ganjil lo, sakik, Bapak Ibu. Sakik muncuang. Dalam indak dapek makan. Lasuah talasuah dek sakik tu. Baa lasuah ko duduak je awak rumah urang tibo, mantang pitih ko. Karano wakatu sakik ndak ubek doh nan takana Allah. Iko karajo Allah. Awak ko sakik ajo, baa anak den, ah, dimakan anak den, bini den sia maambiak, ah, itu pikia awak. Alah tambah rusuah. Apo nan galak? Wah, lah pajak. Ndak ka buya, ndak ka upi. Cubo ndak pandai lo ceramah nanti, lah galak je macam dia. Ah, tu bantuak. Ah, jadi itu beda kan? Kalau awak bermasalah takana dek awak baa caro, baa ka caro. Kalau wali Allah, kalau rasul, ulama, insya Allah, kalau dapek masalah takana dinyo Allah. Sabab nan mambuek masalah tu Allah. Culang kaji, awak tagak, sia managakan? Awak rukuak, sia marukuakan? Awak sujuik, sia manyujuikan? Allah. Taruih awak sakik, sia manyakikan? Awak kayo, sia mangayoan? Awak gagah model ko, sia manggagahan? Allah. Ado kan sombongan gagah digagahan Allah, kok awak gagah, surang yo sombong awak. Kok kayo, dikayoan Allah. Ado kan sombongan kayo, Allah punyo. Ado awak punyo ciek alah ado mande. Caliak surek Toha. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Lahu tu lam tu bagi miliak, kalau kaji surah tu. Lam bagi miliak ko milik Allah. Lahu tu milik Allah mano? Milik ko punyo. Milik Allah sagalo nan ado di langik. Milik Allah sagalo nan ado di bumi. Milik Allah ma bainahuma. Antaro langik jo bumi, nan di langik Allah punyo, nan di bumi Allah punyo. Antaro langik jo bumi, Allah lah punyo. Ah, cu tanyoan, ma nan punyo awak? Jo lai ado punyo. Oh, Wan lai ado punyo, Wan. Lai ado punyo. Ah, siang lo takana deh. Lai indak, lai ado, indak ado punyo awak dah. Jujur. Kadang urang jawab tu, "Ma, lai ado punyo dah lai je mancaliak je batang." Nah, kalau lo dek mancaliak. Iyo, kalau ado tu caliakan punyo awak tu, nan ma nan punyo awak mancaliak. Kok iyo jo, kok awak punyo, ku jo caliak nan ma nan punyo awak. Cubo paguan ke nan ma nan punyo awak. Awak pangana awak tangah kama je tu, iyo kan lah. Tu bakidah-kidahan tu. Luruih-luruih se lah, luruih sajo lah, Pak Ibu. Nah, iyo. Jo labiah, wan labiah, iyo, wan. Ah, iyo lah takarak untuak yo. Ah, lah, Bapak Ibu, kaum muslimin nan di lua dan dalam, nan di media, di mana saja Anda berada, umumnyo dunsanak ambo yang hadir. Jadi, itu kito juo bao pulang. Apo nan tasuo, bao mangana Allah. Indak buliah sulandak padi kecek inyiak guru kito di ateh. Salandak bilah nan babuku dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia saja. Tu maha tu, Pak. Bukan maha bayia ambo. Maha kaji tu istilahnyo berharga kalau dipakai, Pak. A nan tasuo, karajo Allah nan tasuo. Tapi awak kaji tu lai tau, lai pindak tapakai. Tando tu, tando kaji alun berkah. Ah, tu alun berkah, nu berkah ko manfaat. Contoh, diagiah rasaki dek Tuhan bali oto. Ujan ari, ndak basah pakai oto. Ah, tu barakaik oto tu. Ado paja, dibali oto, anyo bonda je ka mai. Tu ndak barakaik oto namonyo. Nyo ibo oto ari ujan. Ibo lapau baliak ko, moto jo, ari ujan. Kan gilo tu ko. Dia nyo baujan, pado oto e kumuah, pado oto e basah. Paja sakik, paja. Itu tu tanyo ngawak, tu nampak urang lari lah ujan. Oh, bonda je. Mau tu. Ambo sakali ado tu mah, tapi ambo ndak ujan rumah, ndak ado ujan rumah lah, tibo sinan nyo. Ayo, sana ambo dari siko pai ka Padang Panjang tu, ado Honda ambo kan, oto ambo ado. Tu tibo Padang Panjang, ujan, ambo siko paneh gitu nyo. Atau ado oto ambo, oto ko je. Nyo ndak tahu doh maso awak barangkek di rumah ko. Ari acak panehnyo. Apo nan paja tadi? Ndak. Lah barasiah tu sudah dibasuah, ujan lagi, ah, ndak buah makai lah. Bana no, ah, ibo awak tu, kumuah, basah. Ado mati lah, ngoang ujan oto tu, salamaik. Ah, tu rasaki ndak berkah. Buek umah kalau, buek umah gadang-gadang, sagadang. Salanja kudo balari baso e, di Minang ko. Salanja kudo balari ko, yo urang panjang umah kadang. Tapi ndak ado baguno. Banyak, kini nan banyak nampak di tu. Marantau Malaysia, marantau Jakarta, marantau mana, buek umah kadang-kadang rumah. Model umah di anu man tu, anu mau tu. Garasi, anu tu. Kalau baso dulu garasi. Umah gadang, pila yo. Ndak ado bunyi doh. Lai walet je masuak-masuak, ingke-ingke je tacirik, pai kalua liak. Kalau lawa, umah ko lain doh bahayo e. Kalau ndak babunyi, abih rono e. Barana ka rancak e, suruah buek cubo ndak babunyi rancak e dah. Umah rancak, umah tu lah bacek putiah ko sajak dari pondasi e dicek putiah sajak tadi. Putiah sampai ka siang e putiah tu lah. Kiro ndak ado barakaik tu ko. Ndak ado manfaat itu doh. Ndak ado guno itu, ndak ado bataduah lah mero, ndak ado sekolah nan aman lah mero, ndak ado guno itu, rasaki ndak barakaik. Ah, tu beko lah tuka lo dirombak lo, labiah lo ti sakian, tuka lo model dapua. Dalam tu, alah, tereh lo tuka lai. Alah, alah, malindang pitih. Wah, mabuak nyo sajak buek begini tu, yo, ndak ado rombak. Sanang tingga situ, Bapak Ibu. Sagusuah-gusuah ambo, Bapak Ibu, sapayah-payah ambo, tibo rumah tu, ilang gusuah tu. Ko beko payah ko ado siko ko, baoto pulang, sagalo macam, batanggang mato. Tibo rumah tu sanang sadolah tu. Berkah lah rumah. Dima-dima awak ingkin pangana. Oh, ku rumah ku nan tu itu, ndak masalah rumah tu masalah tu. Masalah rumah tu sangat berkah. Ambo buek rumah, Bapak Ibu, urang yang mambueknyo. Yo bagai cungku tadi yo. Nah, ngaji wak sadakah, bali angka semen sakaruang. Ha, tu. Tu buek surau takah tu lo, takah tu lo, surau. Ah, tinggalkan itu, Bapak Ibu, sarantak dagang ka pulang, sarang buik taburi maliang, isi kaji partamo tadi istiqamah dengan syariat, istiqamah dengan tarekat, istiqamah dengan hakikat, istiqamah tatauk tagak, indak bapaliang duduak, indak bakisa, indak ka barubah-rubah, bak nyiru, bak tampian, baa guru, baa anak sasian, kalau talok, kalau ndak talok, jan dipaso sakali dulu. Danga kaji bansu-bansu. Patang Kamih, sasampik-sampik balai, anak rajo dilaluan juo. A guno e kungku ka dibawo mati. Mati ko pulang kampuang, lah sampai lulus ko tu. Pulang kampuang, kampuang awak ndak di Garagampo, ndak Tabuan Raya ko doh, ndak di Tanah Data Paninjau ko kampuang awak doh, ndak di Sumatera Barat ko kampuang awak doh. Di ma kampuang awak, Tuangku? Kampuang awak di akhirat. Baa kiro-kiro tu? Lai picayo awak tu? Siko kampuang awak ko. Iyo di akhirat kampuang awak. Baa sado iyo ka akhirat awak. Iyo ka mati awak. Ha, sia dulu? Tanaman-tanaman nan dulunyo, ungku dulu jadi juo, awak dulu jadi juo, labai dulu jadi juo, uwan dulu jadi juo, uda, uni, kakak dulu jadi juo, sia nan dulu jadi. Tapi pastikan bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Kok sia-sia dulu lah, tapi bawo pambawo. A nan ka dibawo pulang ko, mau bajalan buah batih, wak. Pulang awak dari Padang, awak bawo. Ungku ado bawo. Oh, mingku. Cubo ko ungku. Oh, ungku. Ado bawo ungku. Pulang dari Pakanbaru, ado bawo. Neh, pulang dari Medan, ado bawo. Pulang dari Jakarta, ado bawo. Pulang di dunia ka akhirat, ado bawo. Lamang dek ungku leh. Lah segeh lah surang. Memang ungku mangaji. Ado lo sutek manyampai siko tu lah, lamang tu. Ha, nyo tadanga dek awak nyampai dulu, takana. Iyo, iyo. Tapi kalau boleh, tadi pernah juo sampai dulu, cuma kan. Ha, jan sampai barangkek kosong kapa awak. Itulah kaji kito, jan sampai awak pulang kampuang kosong. Ama ndak ado, iman ndak taguah. Pulang awak sisio dah sana. Baru tibo dalam kubua, baru tanyo, baru tak balapik-lapik tibo. Kalau pulang di Medan, wak, yo, bilo pulang tu, tanyo urang awaknyo, patang, wak, sanang je lai. Tu kalau pulang di Medan. Kalau pulang dari dunia ka akhirat, nan ditanyo ne, "Man rabbuka?" Salamo ko wak iduik wan lah 50 labiah mah wan-wan. Ha, lah ado urang batatanyo ka wan, "Man rabbuka?" Lah 50 tahun labiah, lu dak ado urang mananyo man rabbuka lah. Ah, di kubua tu, 2 minik lu cukuik dah. Ah, tibo urang mananyo tu. "Man rabbuka? Man rabbuka? Siapa Tuhan engkau?" Ah, jawab awak. Oh, ado baru tibo sia-sia. Iyo, jaleh baru tibo. Di dunia salamo tu ado itu tanyo, itu baru tibo, itu kali tanyo aneh. Tak bisa itu. Wah, jauah je ko, ah, jauah ko disuruah. Ah, ko tujuan. Lalu dah talalu ni lah. Siap tu. Sudah tu tambah je lai. Ndak tajawab tu lah, Tuangku. Sonta basi, palokok basi, malapih pi. Tabanam ka bawah sa. Ka lumpur panas Lapindo dulu terkenal. Lumpur panas Lapindo kan dulu anu bana mah, viral bana di TV mo lumpur panas Lapindo Jakarta tu nah. Hanyo di bawah anu ko kan lumpur panas. Kalau ndak panas marah bumi ko. Ah, hanyo manggalagak tu. Dilacuik, pi, ma, ma, ah. Ayam tadanga dek tu. Ayam ko santiang lawan. Tadanga pagasir malam kubua deh. Kalau awak didanga dek Tuhan, ndak ka lalok mato. Bawa kalau, aduh, apa aja tadi mati lah mamakiak bilo. Ya. Ah, ko walaupun galak, maksudnyo pikirkan itu. Kito ka mati, lima pertanyaan. Ma rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Tanya di akhirat, jawabannyo kini dicari tu. Sia Tuhan, baa bana jo Tuhan. Allah engkau, ingat, itu namo Tuhan. Tu namo e tu, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mukmin, Muhaimin, Aziz, Jabbar, Mutakabir, sampai Ya Zul Jalali wal. Itu namo Tuhan. Nan ditanyo ndak namo Tuhan, nan ditanyo Tuhan. Tuhan ko apo ko? Tuhan ko sia nan dijujuang titah e dulu, sia nan baturuik pandai dulu, a nan bakarajo manuruik parentah sia. Kalau awak bakarajo di dunia ko manuruik parentah harato, mako Tuhan awak harato. Kalau awak karajo di dunia ko gara-gara bataranak sahinggo ndak takah ka surga lai doh, mako taranak tu Tuhan awak. Tingga sumbayang dek sagalo macam, mako itulah nan Tuhan awak. Sabagaimano salawat tandema nan biaso mambacokan juo, Buya munyo ko dulu, Buya kami, Buya kito. Dek ulah lamak karajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabik, matuih jarum jo matuih pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muga. Ing, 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 diulang, lamo duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, lah sajak di Jokowi lah sampai ka Mbah Mega, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 diulang, lamo lalok bakaruah. Dari mihrab lah pindah ka dalam tabuah, hari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi malanguah, kiro hari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Ung, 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 diulang, lamo karajo di dapua, mambuek sup jo mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang lu. Ung, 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 diulang, lamo baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 diulang, lamo jadi sopir oto. Dari Padang sampai ka Baso, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko pua. Kok dipikia, Pak, tak apo-apo, tak apa-apa aja masalahnya. Ndak tantu jo karajo itu doh, tingga bayang lah. Apo karajo namo tu? Di ateh dunia, ndak takana Tuhan, ndak takana Allah, ndak tantu kewajiban. Beko Bapak Ibu dengan sibuk dengan dunia ini, tibo panggilan Bapak Ibu. Iza jaa ajaluhum, la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Bilo datang ajal manusia, sadatiak ndak bisa minta capek, sadatiak ndak lo bisa minta lambek. Maka sarantak dagang ka pulang, sarangguik taburi maliang, karano wakatu kito lah lewat bana, Bapak Ibu. Pastikan sabalun mati, tantuan kaji jo guru. Jauah dituruik, ampia dijalang, pastikan kito iya date ya, kin date kin, ya kin. Baru kito fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji kito terbengkalai, kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito basuo. Mudah-mudahan barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, kaji barakaik di awak, salamaik awak dunia, salamaik sampai akhirat. Dan sabalunnyo ambo maminta maaf kapado kito basamo, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, bagarah sagalo macam, ambo sabananyo sanak kamanakan urang di siko. Sabalun minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito dunsanak, lai bagian maaf kami sadonyo tu, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.